Amami a managayat, agyaman kami, iti daytoy nagasat nga aldaw nga income panang celebrar, ti panakaianak daytoy nga kabsat mi. Dawaten mi apo ti panangkadkadwam kada kami, ket ited mukad ti panarabay ken bendisyon kadaytoy nga kabsat mi, tanadanunan na daytoy nga panagkasangay na. Dawaten mi pay apo nga nadunggo ti panangited mo ti piya kired salunat ken manayon pay nga panagbiag na. Kastapay apo nga itdem kadiken kuana tinasayaat nga turungen na iti panagbiag na. Ited mo kad dagiti arapaap ken plano na ti biag. Kastapay apo nga patibkerem tinakem na nga mangsango ti karit ti biag nga sumangbay ken kuana. Isurom kadiken kuana apo nga agayat iti pada na atao ken ti panangiburay na tiragsak ken anyaman nga adda ken kuana. Pagyamanan mi ti bendisyon ken panagayat mo kadaytoy nga anak mo kabsat ken gayyem mi nga agkasangay. Agyaman kami ken dawaten mi ti panang bendisyon mo ken kuana iti daytoy nagasat nga aldaw nga panang celebrar na iti sagot ti biag nga inted mo ken kuana. Amin dagitoy ket pagyamanan mi. Amen.